Hello viewers, sobke salam janai di ase Naomis North East channel te tune in kurina sai dia karne. Aji la khobor shuru kura agete viewers khan ke moi request kuribo mon jai ase, moikhan la khobor toh khushi paise koile morom para like marile napahoribi, aru important feel kurise koile share bi kuribi na apni khan ke request kuri ase. First te, ja kali 25th January Tuesday te 12th National Voters Day Kohima te celebrate kura te Nagaland la Chief Electoral Officer V Shashank Shekhar para koise ki Nagaland te as on date 12,67,000 voters ase koina. Itu te maiki voters khan 6,29,000 ase koina koise. Matlab almost 50% maiki voters ase koina enika koise. Rusoma Orange Festival 2022 etu start hoise koina koa ase. Etu 2 din la festival ase. Ja kali shuru hoise aru etu aji khotom hobole ase. Etu kute loi ase koile Kohima para just 8 kilometers la distance ase hoise etu Rusoma village tu. Tahan la association para koise ki bosti te 600 nishina ghor ase hoise. Etu 600 nishina ghor te 400 nishina ghor tu etu orange cultivation te tahan engage hoina ase hoise. Aru aji la din te bi tahan saise koile 22,000 nishina orange trees khan tahan la bosti te ase koina koi ase. To etu ekta orange festival itya chuli ase. Etu bi apni khan ke, jodi apni khan Kohima la osor te ase koile, etu Rusoma village jaina apni khan bi support kuribo pare, apni khan bi jaina etu join kuribo pare koina etu bi apni khan ke janai di ase. Ja kali la khobor te moikhan saise ki Nagaland government para Nagaland te nutun districts banabo la opor te, Nagaland la current districts khan bifurcate kurina nutun district banabo la te tahan para tahan la stand tu clear kuri dise, tahan para etu naparibo koina. Itya Aboi District Demand Committee khan para Aboi subdivision tu hoile district declare kuri dibo koina tahan para demand kura te Nagaland Chief Minister koa ase ki etu tu naparibo koina. Etu ekla nohoina, dusra subdivisions khan para bi Nagaland te aru etu district demand kuri thaka la opor te Nagaland Chief Minister koi dise ki tahan naparibo koina. Tahan para koa ase ki tahan la etu decision tu hoisile Naga manu la overall interest te ase koina koise. Tahan para etu karne tribal organizations khan ke appeal kurise ki tahan laga etu policy tu bujibole karne aru tahan la ki demands ase etu tu sob drop kuri dibi koina enika koi ase. Olop din agete Arunachal Pradesh la chukra ekta China border te ghushina hari jise koina ena khobor ahi thaka la opor te itya Union Law Minister Kiren Rijiju para koa ase ki etu chukra laga safe return tu tahan la priority ase koina. Kiren Rijiju para koise ki tahan China la PLA la side para 20 January te confirmation paise koa ase ki ekta chukra India la side para tahan la border te ghushise koina. Itya India la side para etu chukra la ki ki details khan, photo khan pathaise koa ase, etu taike kinika kurina etu wapas safe anibo, etu process tu complete kuribole karne. China te tahan la food security tayar kuri rakhibole karne, future te ki hobole ase eku najane, ketia emergency hoi jabo, achanak para food crisis ulabo, jinika population iman uthi uthi jai ase, etu te achanak para kiba ekta natural disaster ulai na moikhan khabo laga saman ready thaka nai koisile bishi dukh pabole ase. Etu karne tahan la government para tahan la country te genetically modified crops etu la trials allow kurise koina koi ase. Etu ki ase ekbar koi dibo. Jene moikhan janwar khan te, like murgi, gauri, alag alag janwar khan thake. Ajikali dikhi thakibo injection mare nohole ki ki dawai khilai na tahan ke joldi joldi dangor kuri de, healthy banai de. Tahan la size tu jineka moikhan naturally palishe koile iman dangor hobo thaka nai, enika para bi dangor kuri de. Enika nishina plants te bi breeding kuribo laga, like plant breeding koina koi. Enika tahan etu trial approve kuri dise koa ase. Tahan para koa ase, enika tahan genetically tahan etu crops khan modify kurina, tahan laga etu science apply kurina, etu kurise koile crops tu hoile unlimited yield dibo koina koa ase. Tahan la etu return tu hoile bishi dibo koina koa ase. Jena moikhan dhan lagai thake naturally, enika dhan laga bi tahan etu genetically modified crops khan, etu dhan khan lagaisile, etu laga yield tu alag hobo koina koi ase. To tahan enika kurina tahan la food security tu future te ki ahibo najane, etu karne tahan etu joldi joldi ramp up kuribo. Tahan enika artificial technology apply kurina koina tahan para enika koi ase. Itya Russia aru Ukraine majot te Russia la soldiers khan tu anytime Ukraine invade kuribo pare koina enika bhoi khan enika ulai thaka time te, itya Ukraine government para koa ase, Ukraine leaders khan para koa ase, tahan la citizens khan ke ki enika bhoi nakhabole karne. Tahan para koa ase, hoi, Russia tu hoile anytime tahan la country te etu ghusibo pare, etu ekta threat ase. Hoile bi itya etu hobole nohoi koina koi ase. Tahan para koi ase ki Russia laga side para tahan juntu tahan la force tahan la border area te tayari kurise, etu tu hoile tahan itya fight khelibo laga nishina enika tu tayari kora nai koina koi ase. To tahan para koi ase manu khan ke ki itya tahan invade kuribo enika tu nohoi, hoile bi etu future te hobo bi pare koina ekta threat ase koina tahan para enika koi ase. Khobor agete ja agete apni khan sob ke Happy Republic Day bi wish kuri ase moikhan Nagamese North East channel la family la side para. Etu la related ekta khobor ahi ase. Itya Republic Day la time te individuals khan, alag alag officials khan ke government la side para, central government la side para reward khan di thake, ki ki Padma Shri Bhushan, enika alag alag award khan di thake. Etu te itya khobor ahi ase ki West Bengal la ex chief minister Buddhadev Bhattacharjee koina ase. Tai ex chief minister thakise, puila West Bengal la chief minister thakise. To tai kiba ekta bhal kam kora karne central government para tai ke etu Padma Bhushan award tu di ase. Ja kali tai ke dise koina koi ase. Hoile bi tai etu refuse kurise koina koi ase. Tai para koa ase, tai etu laga eku information pa nai, tai ke kun para bi koa nai ki tai enika reward pai ase koina. Etu te tai kile koile tai najane, etu karne tai etu refuse kuri ase, tai etu accept nakuribo ena koi ase. Aru apni khan la information karne koi dibo, enika award khan, enika recognition pabole karne police khan hobi, officials khan ekdam tahan jan lagai na kam kuri thake. To enika reward pa piche te bi tai, etia tai najana karne, tai ke officials khan ba inform nakura karne, tai etu nalobo koina enia koishe koina koi ase. Aji la last te moikhan Crime Patrol Savdhaan India te sa nishina, kunba manu tu real life te bi hunishe hobo nohoile bi dikhishe hobo, enika la khobor ekta ahi ase. Hyderabad te police khan pra ekta 14 year old bacha chukri ke rescue kurishe koina koi ase, bachaishe koina koi ase. Yate koi ase etu bacha tu hoishe koile ekta 61 year old bura lote 3 lakhs karne tai ke shadi kuribole karne tai ke 3 lakhs karne bikaishe koina koi ase. Yate koi ase noijon manu etu te involve thakishe. Etia etu 61 year old mota bi tai laga maiki lote divorce kurishe koi ase. Aru tai la desire tu fulfill kurile karne, tai laga needs tu fulfill kurile karne, tai aru dusra maiki bisari thakishe koi ase. Etu te 14 year la bacha etu ke tai kinishe koina koi ase. Etia noijon manu dhora te, etia etu bacha laga ama aru tai la grandmother bi ase koina koi ase.